Oedd doi beth o'n i'n chwilio am pan o'n i'n siopa tro yma. Defnyddiau meddal oedd yn tymlo neis yn ystod at y corff a pethau ddim rhy ddrud. Mae'n gynnar yn y tymor i fod yn gwario lot fawr o arian ar y ddillad drud, wy'n meddwl. Felly, gyda Nest fan hyn, ni wedi bod at Marks and Spencer's, felly y gardigan fawr yma yn not yn y cot. Ond ni'n licor lliw yn fawr iawn. Yr lliw gwyrdd yma'n hyfryd. Bod lot o bobl yn orfodgeilus iawn o wisgo gwyrdd neu cael unrhyw beth gwyrdd yn eu cartrefi. Ond mae'n gweithio'n gret a dde'n cyd-fynd yn berffaith gyda'r bag o TK Maxx ac yn y blaen. Na gyd oedd eisiau gadw'r olwg bach mwy hafedd wedyn, oedd Crys T organic gwyn ac wedyn y jeans gwyn. Beth sy'n rhaid cofio yw beth ni'n galw'n winter white. Felly, nid gwyn llachar i nhw, gwyn bach mwy tawel, ond fe. Fi'n credu bod y wisg yma'n gret. Mynd na chi o tymor o'r haf i'r gaeaf petai Nest just yn tynnu'r gardigan bant, byddai'n edrych yn gret ar hael yn dod mas. A fi'n hoff iawn o'r sgarff hefyd. O di, mae'n hyfryd yn yw e. Just yn gorffen yr holl wisg yn dydi. A'r darnau bach na fi'n credu sy'n tynnu gwisg o'i gilydd. Diolch yn fawr i ti. Neis iawn, Nest. Nesa nawr mae dyn ni Meg. A Meg, o'n i moyn, bod fi'n ychwanegu darnau mwy trwm, o'n i moyn parhau gyda them ar haf a mynd am lliwiau llawer mwy llachar. Felly, George yn Asda, fel i chi'n gwybod, mae yna ddewis eang o ddillad yna. Gyda'r archfarchnadoedd, bwys mae rhaid i fi ddweud, yn onest, mae rhaid chwilo yn galed i ddod o hyd i gwisgoedd sy'n gallu edrych yn reit stylish. Mae'n gret i brynu darn o bilyn, neu un pilyn y ddoi, un jwmper, un parodrwser, pethau'r plant i'r ysgol yn ffantastig. Ond os chi moyn dod i gwisgoedd dy gilydd yn gyfan gwbl, mae gallu bod yn mai anodd, enwedig gyda'r cyfwisgoedd a'r sgidiau pethau. Felly, jwmper fan hyn, gweiad hyfryd i'r jwmper, gallai ddweud gweud, am y pris yma, does dim darn o rhywbeth gwlan naturiol yn hwn, man-made fibre yw'r cyfan, ond ni'n clywed wrth gwrs bod cotwm mwy drwg i'r amgylchedd nac yw lot o'r man-made fibres erbyn yma, gyda'r gwaith sy'n mewn ar triniaethau. Jwmper bach arall wedyn wedi clymu o gamgylch y wast, ac wedyn mae dydy'r sgrt, mae'r sgrt yn bert iawn. Mae hon gan Stacey Solomon, i gyd yn abod personoliaeth, canu, reality, loose women. Hi'n cynllunio nawr ranges ar gyfer George ac Asda, felly chi'n mynd i dalu fwy. Chi'n talu fwy am caprice, rwy'n celebaidd ar y label, a welwch chi'r un peth yn y ffrog yn yr ail man. Bag hyfryd fan hyn unwaith eto yn dod o TK Maxx. Mae'r ffrog yn rhywbeth chi'n tynnu allan yn y gwanwyn, sech? Yn bendant, a mae hon ddim ar y sêl, tymor yma yw hon, tymor hyn, felly maen nhw'n amlwg yn golygu bod chi yn gwisgo nhw gyda pethau mwy trwm. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr i ti, Meg. Diolch. Ac yn ôl nawr, mae dyn ni Margaret yn ei ffink yn edrych yn hyfryd. A dyma hi. A gyda Margaret, wedi troi at Florence and Fred yn Tesco, tipyn llai o ddewis am y tymor enw ni'n twmlo, achos yn aml iawn, chi'n cael lot o ddewis yn Florence and Fred, ond yn debyg i bob siop ar y stryd fawr, does dim y stoc na pan i'ch chi'n mynd allan y siopau i siopa. A'r problem yw falle diffyg y gyrwyr loris, diffyg cael stoc i fewn i'r siopau. Ond, nes i sôn wythnos diwetha, am beth maen nhw'n gael yn Saesneg, shackheads. Ni gwein lot o waniaeth i ni pan ni'n gweud siaced yn Gymraeg. Ond beth yw yw y cymysgedd o Crys a jacket. Teimlad hyfryd i hon bod hi'n resymol o ran pris. Os yn gwrwch chi hon, Margaret, gwelwch chi ni wedi cadw at y llwyd wedyn, llwyd gole, ond ni'n twmlo ddim rhy drwm ar gyfer y tymor. Felly, jwmper a rib yn di trwser mor resymol o ran pris fel chi'n gweld ar y sgrin. A mae Margaret hyd yn oed wedi peintio i wynedd hi, gyd fynd ar wisg. Grindwch nawr, mae Margaret yn ffôn o mis o flan llawel beth yw'n gwisgo i sicr bod ddim yn matchog. Proffesiynol ti hwnt. Yn bendant. Ond unwaith eto, Da iawn. chi'n cael yr haenau, oherwydd ych chi'n prynu fwy nag un darn o ddillad, o'n i'n trio cadw'r cost lawr, am bwysig iawn pan chi'n dod i fyna bod chi'n twmlo, maen nhw'n twmlo neis pan mer o gost. Edrych yn neis iawn. Diolch Margaret, diolch am y holl waith ymchwil ymlaen llaw hefyd.